Thov hlub hlub koj tus txiv tsev thiab nws tsev neeg mog. Nqe lus no kuv thov muab cob fim rau tag nrho kuv cov niam tsev nawb. Yog vim li cas koj thiaj li yuav tau hlub koj tus txiv tsev thiab nws tsev neeg? Vim thaum lub sij hawm nws yuav tuaj yuav koj, nws yeej tau cog ib co lus los yog hais ib co lus rau nws tus kheej hais tias, hnub no kuv mus yuav kuv tus poj niam lawm, kuv yuav hlub hlub nws kom tag kuv lub neej txoj sia. Kuv yuav tau nws lawm, kuv yuav tsis pub nws hlub kua muag los, yuav tsis pub nws tu siab, yuav tsis pub nws nyuaj siab, thiab nws muaj txoj kev cia siab hais tias yuav los hlub nws thiab txhawb nws, thiab yuav hlub nws niam nws txiv, yuav hlub nws kwv nws tij, yuav hlub nws nkauj nws muam. Tab sis nws twb yuav tau koj los tsis ntev niaj ntau xyoo, koj tsis txhawb nws lawm, koj tsis hlub nws lawm, koj pom hais tias nws tsis yog ib tug txiv tsev zoo rau koj, koj mus pom hais tias lwm tus zoo tshaj nws lawm, koj los mus thuam nws tias koj yog ib tug neeg ruam, koj yog ib tug neeg tsis muaj peev xwm, koj yog ib tug neeg tsis ntse li luag lwm tus txiv. Koj puas paub hais tias nws tu siab npaum li cas rau koj? Thiab tsis tag li ntawd, koj tsis nrog nws hlub nws tsev neeg, koj tsis nrog nws hlub nws niam nws txiv, koj tsis nrog nws hlub nws kwv nws tij. Thaum twg nws hais tias koj niam, muab qhov nyiaj no mus pab cov kwv tij no los tau txoj kev tsaus ntuj lawm, los koj ua ntsej muag dub nciab rau nws. Nws muab pab lawm, koj tseem chim rau nws, tsaus ntuj koj tseem tsis pub nws los nrog koj pw thiab. Nws tej nkauj tej muam tuaj hais txog neb los koj tsis kam nrog nws pab, nws pab ces koj cem nws. Nws niam nws txiv los koj tsis nrog hlub, nws hlub koj tseem cem nws hais tias koj muab rau lawv noj tas es koj noj dab tsi? Koj muab rau lawv noj tas ces koj yoo nawb. Koj puas paub hais tias koj siv cov lus no, nws tu siab npaum li cas rau koj? Nws twb yuav tau koj, nws twb cia siab hais tias nws yuav tau ib tug nyab zoo los hlub nws niam nws txiv, los hlub nws nkauj nws muam, los hlub nws kwv nws tij. Tab sis hnub no, nws cov kev cia siab no, koj los muab rhuav tag nrho, ua rau nws ua lub neej tu siab heev. Lam nyob ntawd ua me nyuam txiv, kom me nyuam txhob tau ua ntsuag txiv xwb. Lawv twb yuav tau koj lawm, lawv ntshaw ntshaw kom lawv tau ib tug niam tsev zoo. Es hnub no koj hnov kuv cov lus lawm, yog koj tsis tau hlub koj tus txiv txaus, koj tsis tau ua zoo rau nws tsev neeg txaus, ces hnub no koj ua rau nws nawb. Vim hais tias qhov ntawd yog koj tus txiv txoj kev cia siab hnub uas nws tuaj yuav koj, es mus ua pub rau nws nawb.